Flyboarding yw'r gampa. Ni wedi gweld yr arbenigwyr yn cael tro. Nawr, mae'n amser i Aled a fi. Rhys, sut ti'n teimlo? Mwy nerfus nag yn i yn gyne? Ie. Ti'n mynd i wneud flips o stuff? Wel, falle ddim ar bwrpas. Mae hwn yn debygol o fod noer. Odi ma fe. Ni off nawr. Hei! Dwi'n teimlo, Rhys? O! Ti'n meddwl bod e dy ti? A wedyn ti'n colli a ti'n mynd? Ie. Mae'n gweld, mae'n just lot o bwer yn y peiriant, so os ti'n gwneud camgymeriad bach, ti just yn dechrau fflio. Co fe? Mae gwyddoniaeth hwn yn really cool. Nath Isaac Newton gweud, gyda pob grym, mae yna effaith gwrthwynebol a hafal, reit? Os ti'n dychmygu gwthio o wal, mae'r wal actually yn gwthio ti nôl, dyna pam ti'n symud nôl. Mae'r un peth gyda hwn, mae'r dŵr yn cael ei gwthio mas y gwaelod, a dyna beth sy'n seithi Rhys lan yn yr awyr. Yr un peth gyda y roced. Ti'n seithi'r tanwydd roced allan o'r gwaelod, a mae hwnna'n seithi'r roced lan. So mae hwn jyst yn roced ddŵr. Oh, mor cool! Wow! Mae'n dechrau show yn off nawr. Dechrau mynd bach yn uwch. Rwy'n credu falle mae fe'n amser I fi gael tro. Iep, ma fe'n oer! Wyt ti sydd o fe? O! Ma fe'n oer iawn. O, mae fe lan y syth, mae fe lan y syth! Da iawn, Al! Ar I gefnau. Hei, rhan yn hwyr! Mae'r pŵer pan ti'n mynd mewn i'r dŵr, ti'n teimlo fel ti'n mynd yn ddwfn iawn, a ti'n gallu teimlo fe yn clustiau ti? Pwysau yn mynd o dan y dŵr. A jyst teimlad ryfedd, ond pan mae fe'n clico, a fe'n just siwc am yn o hwyl. Ti'n dechrau shown off bach? Wel, Trio wneud tricks? Wel, ti wedi gwneud yn dda, so oedd rhaid I fi fynd yn just bach yn bellach, yn credu. Hwna'n wych. O ti, right? O ti lawr. O na! Amser i'r iron fish achub y dydd. Dal ran, Rysman. Hi'n dod. Sro fi roi helmet fi'n rhan. Hey! O, dyma. Ydy life jacket yma? Yeah, we fight. Ah. O, dim eisiau ti neud i fewn. Oh, right, okay, sorry, fi'n excited. Can we make gutcher? Yeah. Okay.